Mae myfyrio yn amser amazing I gael ymlacio, I gael tawelwch I ffwrdd o'r byd brysur, ond mae yna lawer mwy o fanteision I myfyrio na just rhain. Hyder mewn sefyllfaoedd cymdeithasol sy'n dechrau datblygu. Be mae person yn sylwi ar ôl dechrau mynd mewn I myfyrio yw dyn nhw ddim yn mynd mor nerfus mewn sefyllfaoedd cymdeithasol a o'n nhw cyn. Dyn nhw ddim yn teimlo fel mae rhaid nhw impresio unrhyw un neu wneud yn siŵr bod pawb yn eu hoffi nhw. So, maen nhw'n poeni llai am beth mae pobl yn meddwl amdanynt. Yay! Hapusrwydd. Mae llawer o bobl yn sylwi bod nhw'n teimlo'n hapusach ar ôl cwbl o wythnosau o fyfyrio. Maen nhw'n gwerthfawrogi y pethau bach yn fwy, maen nhw'n gwerthfawrogi sipio cwpaned o de yn fwy, maen nhw'n mwynhau bywyd yn fwy. Yn lle bod yn meddwl nhw'n mynd rhywle arall pan nhw'n siarad gyda ffrind nhw, maen nhw mwy yn y foment. Pan maen nhw'n cael profiad mwy intense, maen nhw'n mwynhau bywyd yn fwy achos mae'n mwy lliwgar, egni corfforol. Mae pobl yn sylwi ar ôl dechrau myfyrio am cwbl o fisoedd bod ei egni corfforol yn dechrau cynyddu. O'n I byth yn meddwl bydd myfyrio yn medru dod â egni corfforol I fi, ond pan nes I dechrau neidio allan o'r gwely pob bore, gorffen mwy o tasgiau yn ystod diwrnod fi, o'n i'n sylwi, wow, mae meditation, myfyrio, yn amazing. Mae gen I mwy o egni corfforol. Gwellhad mewn perthnasoedd. Mae perthnasau gyda teulu, ffrindiau agos, partneriaid yn medru gwella. Mae llai o hidden agendas a passive aggressiveness. Gan bod myfyrdod yn dod â mwy o sylw tuag at y galon sy'n cysylltiedig â chariad, onestrwydd, ffwrdd o'r ego sy'n mwy cysylltiedig gyda bod yn iawn a edrych yn iawn. Diolch yn fawr am edrych ar y fideo yma pawb. Chi'n gallu dilyn fi ar Instagram a YouTube ar Siw Reynolds. Diolch yn fawr am wylio eto a namaste.